Mông anai ƀing ta čơdơ̆ng nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo wai lăng ƀing ta sa thŭn rơgao, sa hrơi kơm rơgao amăng thŭn 2024. Blung hlâo ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai hmâo wai lăng, hmâo pơgang, hmâo djru rĭm čô ƀing ta, hmâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hiam klă kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ană bă Ơi Adai amăng rĭm boh sang Ơi Adai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai Breng ƀing ta, ơi yă Misen, hmâo ƀuh ƀô̆ mơta mơguah anai. Kơkuh kơ ƀing nai pơtô, kơkuh kơ ƀing ngă bruă sang Ơi Adai tha sang yang prŏng, laih anŭn sang Ơi Adai ƀing ngă bruă amăng plơi, laih anŭn abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Mông anai ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ƀing ta lơ̆k amăng tơlơi adoh mrô 1. Ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ta adoh lan 1, lan 2, lan 3 ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui. tơlơi đaŏ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta răk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ, ƀing ta čơdơ̆ng. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă. Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jan hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran jua pơgop hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai pioh mông iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah. Gơmơi bơni kơ Ih lu biă mă, tơlơi khăp pap Ih prŏng. Ih hmâo čông gring, wai lăng, pơgang, pơklaih gơmơi mơ̆ng yang sat. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi Ih hrih pơjing tơnah, truh ră anai nanao hlŏng lar. Tơdah ƀu hmâo tơlơi khăp mơ̆ng Ih, ƀu hmâo tơlơi pap mơ̆ng Ih, gơmơi nao tơlơi răm rai yơh, yua kơ amĭ ama ơi yă gơmơi lĕ laih amăng tơlơi soh, rơngiă laih tơlơi mơyun hiam, yua tơlơi pap Ih hmâo pha brơi, brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai, jing mơnơ̆ng ngă yang song mă, pơlir glaĭ rơbit hăng Ih, gơmơi dưi jing ană plơi pla Ih, gơmơi jing ană bă Ih. Ơ Ama ah, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă. Ră anai mơguah abih bang lŏn tơnah, abih bang lŏn čar, nao pơƀut pơ sang jơnum, prŏng sang anet, mơnuih lu mơnuih ƀiă, rĭm čô hmâo pran jua thâo hơdơr kơ Ih, jing Pô hrih pơjing, Ih jing Yang kơ abih bang yang, Ih jing Pơtao kơ abih bang pơtao, Ih jing Khua kơ abih bang khua. Lăp yơh ană mơnuih bon kơkuh pơpŭ kơ anăn hơjăn Ih đôč. Ƀing gơmơi sa hrŏm hơbĭt rơbâo rơbăn klăk klai amăng lŏn tơnah anai. Ur dreo hơ̆k mơak adoh bơni kơ Ih, yua kơ Ih jing thâo khăp, thâo pap. Ih thâo gring čông ba, Ih pơklaih rơngai ƀing gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat, rơngai gơmơi mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Ih ngă khua pran jua gơmơi, ơ Ơi Adai ah. Ƀơi hrơi mơguah anai ƀing ană bă Ih, ñu pioh Ih jing mrô sa, ñu pioh Ih kơ anăp. Ñu lui hĭ yang sat, ñu lui hĭ yang sô yă đưm dih. Ñu kơkuh pơpŭ kơ hơjăn Ih đôč. Rơkâo Ih Ơi Adai Ama, lăng trŭn mơ̆ng adai, pha brơi Yang Hiam Ih rĭm anih, kiăng rĭm čô bon kơkuh kơ Ih hăng pran jua tơlơi sĭt. Ơ Khua Yang, gơmơi čơdơ̆ng nao jơnum ră anai. Hmâo pô git gai, hmâo pô wai lăng, hmâo pô črang črâo brơi. Gơmơi hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ, hơdră anŭn hmâo tơlơi adoh bơni, hmâo gong bruă, ur dreo hơ̆k mơak, mă tŭ tơlơi pơklaih mơ̆ng Ih pha brơi. Amen. Tơlơi adoh gơmơi ƀu thâo anăp, tơlơi pĕ gong bruă ƀu thâo abih. Gơmơi kiăng biă mă yơh anăn Ih mơ̆ tơlơi hing ang. Amen. Amăng bruă gơmơi ngă, amăng tơlơi hơdip gơmơi, tơlơi gơmơi jơnum, tơlơi anai jing ư ang anăn Ih. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi kâo đa rĭm čô gơmơi. Hmâo mơ̆n tơlơi hơdip amăng sa blan rơgao. Ngă pơrơngot Ih, ngă pơruă Ih, ngă pơmlâo Ih. Kơnang Ih pap brơi. Mông anai mơ̆n gơmơi kiăng Ih pha brơi Yang Bơngăt Hiam Ih. kơ rĭm čô ƀing đaŏ. Rai jơnum ƀu djơ̆ jơnum đôč đač ôh, yua kiăng kơkuh pơpŭ Ih hăng tơlơi sĭt. Ơ Khua Yang, rĭm pul, pul tơdoh, kiăng kơ Yang Hiam Ih yua bĕ, amăng bah jơlah, doh ur dreo, boh hiăp rơđah, jing sa tơlơi pơtô, jing tơlơi pơtă, kiăng rĭm čô gơmơi hmư̆, rĭm mơ̆n djă pioh. Ơ Khua Yang, kơnang Yang Hiam Ih git gai abih bang. Rĭm čô gơmơi mă tŭ hăng tơlơi mơyun hiam. Tơdah amăng ƀing gơmơi hmâo hlơi dua ruă duăm, ơ Yang Yêsu hơi, gơmơi nao sang gang, nao sang gang ƀu klaih. Gơmơi nao sang grao, sang grao ƀu pơsuaih ôh. Samơ̆ thâo Ih jing Ơi Adai Yang dưi ngă abih bang bruă. Gơmơi hling hlang tơlơi khăp pap Ih pha brơi ƀing đaŏ Ih. Hlơi hmâo tơlơi đaŏ, hlơi thâo kơnang, Ih pơsuaih ñu ƀu guăn ia jrao ôh. Bơni Ih. Rơkâo Ih djru mơ̆n ƀing gơmơi, hmâo đơđa, hmâo tơlơi rơgah gĕnh. Yang sat, măt man, ñu ƀu brơi gơmơi rơnŭk rơnua ôh. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih puh đĭ yang sat măt man đuaĭ ataih ƀing gơmơi. Lu ayŏng adơi ƀing tha rơma ƀu truh rai. Ƀing ruă nuă anih sang gang ƀôdah dŏ sang pô ñu. Rơkâo Ih rơ̆ dưh ñu, brơi ñu pơmĭn nao lir gŏp Ih. Ih ƀit nao tơlơi dưi mơyang čuă ngui čŭ đum rĭm čô gơmơi. Ơ Ama, hmâo ƀing du ƀing wăt. Rơkâo Ih pơrâo ñu, kiăng kơ ñu rai pơjơnum kơ krăm mơ̆n. Gơmơi jao pơyơr abih bang tơlơi pơjơnum guah anai, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Mơ̆ sang Ơi Adai ƀing ta tŏ bĕ anŭn. Mông anai rơkâo kơ khul tơpul adoh kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng hrơi kơm tal blung amăng thun phrâo, thun 2024 ƀing ta yak rơbat. Kâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, ƀing ta đĭ tañ hmar. tui hơdră mông anai dơ̆ng, rơkâo kơ čơđai aneh, čơđai prŏng, ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mơnit mông anai. Sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo kơ čơđai aneh, čơđai prŏng, ƀing ta đĭ rai pơ anih anai. Pơ sang Adai ƀing ta lăk amăng gah klon hră adoh, ta đŏk plih nao rai mrô 1. Akŏ ñu jing Pô pơjing lŏn tơnah. Ta đŏk plih nao rai, kâo sa jơlan, sang Adai ƀing ta sa jơlan. Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn hlak Ơi Adai hrih kơ adai laih anŭn lŏn tơnah. Lŏn tơnah ƀu hmâo hơbŏ ôh, laih anŭn jing hông hang đôč, hmâo tơlơi kơnăm mơmŏt dŏ ƀơi gŏ blung. Laih anŭn Yang Bơngăt Ơi Adai kar hăng angin thut kơtang ƀơi jơlah ia. Ơi Adai laĭ: Brơi hmâo tơlơi bơngač, tơlơi bơngač hmâo mơtam yơh. Ơi Adai ƀuh tơlơi bơngač jing hiam, laih anŭn Ñu pơkah tơlơi bơngač amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Ơi Adai pơanăn tơlơi bơngač jing hrơi, laih anŭn tơlơi kơnăm mơmŏt jing mlam. Tui anŭn hmâo mlam laih anŭn hrơi, anŭn jing hrơi tal sa. Ơi Adai laĭ: Brơi hmâo anih hông dŏ gah tŏng krah ia, kiăng kơ pơkah ia hăng ia. Hlơi pô dưi laih yua plă tơngan ñu tŏng pơkă ia rơsĭ, ƀôdah yua gam pơkă adai rơngit. Hlơi pô yua rêô klŏp dưi tŏng abih ƀruih lŏn tơnah. Hlơi pô dưi yua laih gai kơ̆ng kiăng pơkă abih čư̆, laih anŭn yua kơ̆ng kiăng pơkă abih anih kơdư. Hiư̆m ngă ƀing gih ƀu thâo ôh hă? Ƀing gih ƀu hmư̆ ôh hă? Kâo ƀu laĭ pơthâo kơ ƀing gih mơ̆ng blung hlâo ôh hă? Mơ̆ng hrơi hrih kơ lŏn tơnah ƀing gih ka thâo hluh ôh hă? Jing Ơi Adai pô dŏ hăng ngŏ boh wil lŏn tơnah anai, abih ƀing ană plơi pla jing kar hăng kơtŏp đôč. Ñu pô yơh lăng khul adai rơngit kar hăng sa blah abăn, laih anŭn pơdơ̆ng gơñu kar hăng sa sang khăn yua kiăng dŏ. Ơi Adai pô yơh pơrai abih khua wai lăng, laih anŭn Ñu pơglưh ƀing git gai kơ lŏn tơnah. Gơñu kar hăng kyâo phrâo pla, phrâo sai, akha gơñu phrâo čăt amăng lŏn. Ơi Adai bluh yuh angin Ñu ƀơi anih anŭn, laih anŭn abih bang gơñu kliu krô hĭ yơh, kruah pơđung gơñu kar hăng djâo pơdai đôč. Pô hiam laĭ glaĭ: Anŭn yơh ƀing gih pơkơnar Kâo hăng hlơi lĕ? Hlơi jing kar hăng Kâo lĕ? Ƀing gih ƀu thâo ôh hă, ƀu hmư̆ ôh hă, Khua Yang jing Ơi Adai dŏ hơdip hlŏng lar, Pô hrih kơ abih bang lŏn tơnah, Ñu ƀu thâo rơgah, ƀu thâo gleh ôh, tơlơi rơgơi Ñu mơnuih ta ƀu thâo pơmĭn truh ôh. Mông anai ƀing ta mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Bơni Ơi Adai hmâo djru ƀing ta sa hrơi kơm wih wang mă bruă. Đa sĭ mơak pơgrô čan, thâodah pơgrô hlôm nơ̆ng, thâodah pơgrô boh troh. Ƀơi mông anai ƀing ta kiăng pơyơr Ơi Adai, bơni Ơi Adai, rơkâo kơ ba čô ayŏng adơi ƀing ta, ƀing ta sang yang, rơkâo kơ ama H'Bưk, ơi Thuyên, ơi Thê, ama Ngọc. Ta lăk amăng tơlơi adoh mrô 228. pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ƀing ta pơgop pĭt hăng Ơi Adai, đĭ rai pơ anih anai, pơyơr đĭ gơnam Ơi Adai. Ta pơgop pĭt. Ơ Ama, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama hơi. Tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih hmâo dŏ hơbĭt hăng ƀing gơmơi sa mlam đih pĭt tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mơguah anai, ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral, dưi rai ƀơi plă tơkai hiam klă Ih. Ơ Khua Yang, hmâo mông pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Bơni kơ Ih, ơ Khua Yang, hmâo pơklaih laih gơmơi mơ̆ng hlŭn yang sat. Pơjing gơmơi jing ană bă plơi pla Ih. Ơ Khua Yang, rĭm mơguah hrơi tơjuh, tơlơi khăp Ih nanao amăng pran jua rĭm čô gơmơi, dưi rai ƀơi plă tơkai hiam klă Ih, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih Ama. Tơdah gơmơi lăng glaĭ amăng thŭn rơgao, ơ Khua Yang, ñu glông, ñu ataih, samơ̆ tơlơi khăp Ih dŏ hơbĭt ƀing gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mơguah anai, hrơi kơm tal blung amăng sang Adai Ih, thŭn 2024, gơmơi rơyak rơbat amăng tơjuh hrơi anai, bơni kơ Ih dưi pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral, dưi dŏ ƀơi plă tơkai mông anai. Dôm gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih amăng bah jơlah gơmơi adoh, laih đŏk găn boh hiăp Ih, hiăp pĭt Ih, ơ Khua Yang. Mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng năm hrơi rơgao, ơ kiăng wih wăng mă bruă, ơ Khua Yang, amăng thŭn hlâo anai. Ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ gơnam hơget Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Đơđa pơyơr laih sa črăn amăng 10. Đơđa pơyơr tui hăng pran jua gơ̆ hmâo. Đơđa pơyơr hăng pran jua mơak. Ơ Ama, gơmơi ƀuh glaĭ klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam ană bă Ih pơyơr đĭ kơ Ih. Čang rơmang Ih tuh brơi tơlơi hiam kơ ƀing ayŏng adơi gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral, thâo dŏ jĕ giăm Ih. Mơ̆ng đang hmua, bui mơnŭ, hmua pơdai gơmơi, kiăng đĭ čar kơ prŏng dơ̆ng. Laih anŭn Ih pha brơi kơ gơmơi thŭn gah anăp gơmơi rơbat, kiăng kơjăp amăng Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Bơni kơ Ih djru kơ ƀing tha sang yang tui yua gơnam anai, ñu djơ̆ tui Ih kiăng kơ kaĭ mơ̆n Ama. Gơmơi pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih. Gơmơi pơgop pĭt iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ta nao pioh mông iâu laĭ pơala kơ bruă sang Ơi Adai. Mông anai kơnơ̆ng kơ hmâo sa pŏk hră đôč, ñu čih mông anai. Tơl iâu laĭ djru wơ̆t anai, Nhương cấp cứu pơ sang Gang Nhi, ană ñu, ană Nhương anăn ñu, ñu ƀu ră ôh, tơma ră ană ñu cấp cứu pơ sang Gang Nhi. Iâu laĭ brơi rơngiao mơ̆ng ană Nhương anai, ta thâo đa ană bă Ơi Adai ruă dŏ ƀơi sang. Anŭn laih lu tơlơi tơnap tap kăn dơ̆ng. Ta iâu laĭ mơ̆n Ơi Adai čang Ơi Adai djru ƀing ta thŭn phrâo, thŭn 2024 anai, čang Ơi Adai pơkơtang, pơkơjăp brơi abih bang phung ƀing đaŏ ƀing ta, amăng rĭm boh sang Ơi Adai. Yua ta ƀuh tơlơi Yuan iâu tình hình thế giới ră anai ñu hmâo lu ta tơlơi truh, tơlơi plah wang, tơlơi lŏn pư̆ čum kơi, ia lip, lu tơlơi tơ̆ ria pơsai. Anŭn, ră anai rơkâo kơ ơi Khư đĭ rai iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi, Ih jing Ơi Adai dŏ ƀuh hăng thâo abih bang tơlơi pơmĭn hăng bruă mă gơmơi dŏ ƀơi anăp anai. Ƀơi anăp Ih sa mơta anet hloh ƀu thâo hơgŏm ôh. Bơni hơơč Ih biă mă, yua tơlơi khăp, yua tơlơi pap Ih prŏng, tơl Ih khăp, Ih pap kơ gơmơi mơ̆ng mơnuih soh, Ih yap gơmơi jing ană bă Ih. Bơni hơơč Ih biă mă, haleluya. Mơguah anai Ih pha brơi kơ gơmơi, wih wang mă bruă gah asar gơmơi, abih bang bruă gơmơi, Ih pha brơi kơ gơmơi suaih pral tơlơi rơnŭk rơnua. Mơguah anai gơmơi jơnum hăng kơkuh pơpŭ Ih, mông anai gơmơi nao mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Kâo yơh anai đĭ tơ̆ng kŏ dŏ pơ anăp iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai. Ơ Ama, blung hlâo rơkâo tơlơi pap Ih, pap brơi kâo, kâo jing sa čô mơnuih soh tơdu kơƀah. Ơ Ama, ƀơi anăp Ih, ơ Ama, Ih thâo biă mă. Mông anai, ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo bơni hơơč Ih biă mă, Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip amăng sa thŭn rơgao laih. Ơ Ama, abih bang tơlơi hơdip gơmơi, bruă mă gơmơi, găn lu mơta tơlơi, tơlơi tơnap hmâo mơ̆n, tơlơi mơak hmâo mơ̆n, tơlơi rŭng răng hmâo mơ̆n, tơlơi hơđơ̆ng hmâo mơ̆n. Ơ Ama, samơ̆ gơmơi hơ̆k mơak, tơl gơmơi či mă tơkă tŭ amăng thŭn phrâo anai. Ơ Ama ah, tơlơi hơdip gơmơi hiư̆m pô jing pơ anăp anai, gơmơi ƀu thâo ôh, yua gơmơi ană mơnuih, Ih jing Ơi Adai. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, rơkâo tơlơi khăp hăng tơlơi pap Ih pha brơi gơmơi hơdip sa amăng thŭn phrâo anai. Čang abih bang bruă gơmơi ngă, hơdip amăng tơlơi ngă hmâo hiam. Hơdip čang kơ anăn Ih či hing ang bang yua lu mơnuih hơdip dŏ kơnăm pơmơ̆t, ka thâo hluh ka ƀuh đa ôh Ih jing Ơi Adai. Găn mơ̆ng gơmơi mơ̆n, čang kơ ngă gơ̆ng jơlan hmâo hiam brơi, abih bang mơnuih thâo krăn anăn Ih jing Ơi Adai. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n, Ama ah, sang Ơi Adai hmâo ding kơna Ih, laih anŭn jing kơ git gai čang kơ wai lăng pơjing amăng sang Ơi Adai. Amăng thŭn phrâo anai čang rơmang Ih pha brơi mơ̆ng sang Ơi Adai klôm, čang kơ 29 čô hmâo tơlơi rơgơi thâo pơčĕ pơjing amăng sang Ơi Adai čar Việt Nam. Čang kơ lu mơnuih hmư̆, lu mơnuih thâo, čang kơ abih bang mơnuih đaŏ. Čang abih bang mơnuih hmâo tơlơi pơklaih. Ơ Ơi Adai ah, Ih jing Ơi Adai, gơmơi rơkâo iâu đĭ kơ Ih jing Ơi Adai, Ih hmư̆ bĕ. Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai, Ih luah iâu kơ gơmơi. Ama ah, amăng sang rĭm boh sang Ơi Adai hmâo ding kơna Ih wai lăng. Ơ Ama, sang Ơi Adai čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai gơmơi hmâo ƀĕ 70 boh laih anŭn sang Ơi Adai. Amăng anŭn jing kơ hmâo rĭm amăng sang Ơi Adai hmâo ding kơna wai lăng. Ih pha brơi abih bang ding kơna Ih čang kơ hmâo tơlơi mơyang. Găn mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, găn mơ̆ng tơlơi pơtô. Čang kơ pơđư̆ bruă sang Ơi Adai Ih ƀing đaŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Čang hmâo hmâo tơlơi rŭng ôh amăng thŭn phrâo anai. Ơ Ama, yua kơ gơmơi hơdip rơnŭk anai. Gơmơi thâo sĭt hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ, amăng hră Mathiơ črăn 24. Hlâo či trŭn rai tal dua dơ̆ng. Ih či pơthâo gơmơi gru pơkơnăl. Ơ Ama ah, hmâo lu pô laĭ lui hlâo ƀlŏr. Hmâo lu tơlơi blah wang. Hmâo lu tơlơi ư̆ ơpa, hmâo lu tơlơi tơnap tap. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn pơthâo brơi kơ gơmơi hlâo Ih či rai. Ơ Khua Yang Yêsu ah, gơmơi hơdip rơnŭk anai. Ơ Khua Yang Yêsu ah, gơmơi ƀuh abih bang tơlơi anŭn laih. Ơ Ama ah, gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai jĕ trŭn rai laih. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn brơi kơ gơmơi thâo răng laih anŭn kơčăng tơ̆ng mơ̆n. Ơ Ama, Ih djru ding kơna Ih, jing kơ wai lăng rĭm boh sang Ơi Adai, čang kơ hmâo tơlơi rơgơi thâo, pơtô brơi tơlơi pơhiăp Ih, laih anŭn tơlơi pơhiăp anŭn čang kơ mŭt tơma amăng pran jua rĭm čô ƀing đaŏ, čang kơ kơjăp dŏ tong ten amăng Ih, ơ Ama. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, či čăm hloh anŭn sa ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi anai. Ding kơna ơi Misen, hăng sang anŏ ñu yă Misen, wơ̆t hăng ama Daniel, ama Kli An, hlăk jing kơ djru bruă amăng ding kơna wai lăng amăng sang Ơi Adai plei Breng anai. Čang pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo suaih pral. Abih bang bruă čang kơ dưi ngă pơjơ̆ng, ngă hiam, čang anăn Ih hing ang tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng mơ̆n čang ba yua lu mơnuih jum dar gah huyện Ia Grai gơmơi. Dŏ rơbâo rơbăn. Mơnuih ka thâo krăn Ih, ka hmâo tơlơi pơklaih ôh. Čang rơmang Ih pha brơi, laih anŭn ding kơna hmâo tơlơi rơgơi thâo, čem rong, ană triu Ih prŏng laih anŭn kơjăp. Ơ Ama ơi. Djru mơ̆n tŏ mơ̆ng rŏng anŭn, jing lu ƀing ayŏng adơi hrŏm hơbĭt djru bruă amăng tha sang yang. Tha sang yang či hŏ 12 čô. Ơ Ama, dua čô đah kơmơi, laih anŭn 10 čô đah rơkơi. Wơ̆t kơ lu amăng tha sang yang plơi, plơi Brel, plơi Jut 1, Jut 2, plơi Klah, plơi Blang 1, Blang 2, Blang 3, plơi Tŏng, plơi Breng 1, Breng 2, hăng Breng 3. Abih bang rĭm čô gơmơi, Ih jao laih gơmơi jing ƀing mơnuih hrŏm hơbĭt djru bruă Ih. Ơ Ama ah, čang gơmơi mă bĕ, mă tŭ bĕ bruă Ih jao gơmơi. Čang gơmơi đư̆ laih pơčĕ jing sang Ơi Adai Ih, ơ Ama. Rơkâo tơlơi pap Ih, pap brơi gơmơi mơ̆n, gơmơi kơƀah lu mơta. Gơmơi ƀu thâo pơjing, ƀu thâo pơčĕ ôh. Čang sang Ơi Adai Ih kơjăp, sang Ơi Adai Ih prŏng. Ơ Ama, čang rơmang kâo rơkâo tui, tơlơi dưi mơyang Yang Bơngăt Hiam Ih jing Ơi Adai. Tŏ tŭm hrŏm hơbĭt pha brơi gơmơi hmâo tơlơi pơmĭn rơgơi, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai Ih ruah kơ gơmơi. Tui hăng tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng anai ñu hmâo ƀĕ 4000 čô mơnuih. Mơ̆ng čơđai truh kơ tha. Ơ Ama, amăng 4000 čô mơnuih anŭn jing kơ hmâo jĕ 3000 čô mơnuih lĕ mă ƀaptem laih. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, amăng anŭn rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pha brơi rĭm čô ƀing đaŏ, rĭm sang anŏ, čang kơ dŏ kơjăp amăng Ih. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi mơ̆n đa kơ ƀing đaŏ tơdu. Ơ Khua Yang, ka thâo hluh ƀu đaŏ ôh. Ơ Ama ah, čang rơmang Ih rơp tuh črang tơlơi bơngač Ih, kơ ñu thâo hluh, čang ñu ƀuh rơđah. Đa kơ ƀing đaŏ, laih anŭn dŏ khăp tơlơi ñim ƀơ̆ng, kơnang tơlơi pap Ih, laih anŭn rơp tuh pơthâo brơi kơ ñu, abih bang tơlơi anŭn, či ba kơ gơmơi nao tơlơi răm rai đôč. Ih djru bĕ ƀing đaŏ, dŏ pơmĭn, dŏ khăp tơlơi ñim ƀơ̆ng. Ayŏng adơi, ană mơnuih, neh wa. Ơ Ama, Ih djru bĕ, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Ih đaŏ, Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing đaŏ. Laih tŭ ƀaptem laih, laih đơđa lui wir. Kơnang tơlơi mơyang Ih, pơhơdơr glaĭ kơ ñu bĕ. Hrup hăng sa čô ană tơdăm đuaĭ mơ̆ng sang ama ñu. Ataih mơ̆ng sang ama, tơl sa hrơi ñu hơdơr glaĭ sang ama ñu. Ih djru bĕ đa kơ ƀing lui wir, čang kơ hơdơr glaĭ sang Ơi Adai. Thâo hơdơr glaĭ Ih jing Ơi Adai pô pơklaih gơmơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n ƀing đaŏ. Yua kơ mơnuih mơ̆ng blah glai, tuai mơ̆ng gah kŏn, rai pơjing brơi tơlơi đaŏ pơgơ̆n. Tơl lu ƀing ayŏng adơi amai, phung wang plơi pla gơmơi đuaĭ tui, laih anŭn trŏk jơlan rơngiă, hrup hăng triu ƀu hmâo pô wai ôh. Ơ Ama, Ih pap brơi đa. Čang rơmang djru kơ ñu hơdơr glaĭ bĕ, čang thâo wơ̆t glaĭ amăng sang Ơi Adai, hrup hăng triu wơ̆t glaĭ pơ war. Ơ Khua Yang, gơmơi čang rơmang lu tơlơi anai, samơ̆ gơmơi ƀu hiư̆m či ngă ôh. Gơmơi kơnơ̆ng rơkâo hăng iâu đĭ Ih jing Ơi Adai, Ih hmư̆ bĕ, ơ Ama ah. Ih djru mơ̆n Ama ah, kơ ƀing ayŏng adơi gơmơi, pơsăn tơlơi hơdip kơ ñu, đuaĭ hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam. Ră anai tring gah yŭ gơmơi anai ƀĕ 30 čô. Ơ Ama, hrơi anai, mông anai, kơ ñu nao pơ anih pă. Ơ Ama, Ih yua bĕ tơlơi dưi mơyang Ih tă tŭm hrŏm hơbĭt kơ ñu. Hơget ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp ñu pơhiăp, čang tơbiă rai mơ̆ng Ih pô. Ama ah, čang či hmâo tơlơi khĭn pơthâo brơi ƀing pơdrŏng, ƀing cán bộ. Ơ Khua Yang Yêsu ah, čang kơ lu ƀing kơtơ̆ng gleng Ih, čang kơ thâo krăn Ih jing Ơi Adai. Khua găn mơ̆ng ƀing hyu đuaĭ ră ruai tơlơi phrâo hiam anŭn mơ̆n, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n ƀing đaŏ Ih, đơđa ră anai hmâo tơlơi ruă duăm. Ơ Khua Yang Yêsu ah, yua kơ gơmơi dŏ lŏn tơnah asar đeh anai, ơ Ama, ƀu djai ôh. Mač man khing klin mŭt amăng gơmơi, kĕ drơi jăn gơmơi, mơ̆ng anŭn hmâo hĭ tơlơi ruă duăm. Mơ̆ng gơmơi, ơ Ama ah, hmâo mơ̆n sa boh sang anŏ, ĭt đĭ, pơthâo đĭ, čang iâu laĭ pơala brơi ană bă ñu jing anŭn ñương. Yua kơ ană bă ñu hmâo tơlơi ruă, anŭn čĕč mĕč nao pơ sang gang, laih anŭn cấp cứu. Ơ Khua Yang Yêsu ah, Ih jing Ơi Adai, Ih yua bĕ anai ia drao, čang sem ƀuh tơlơi ruă ñu pơgrao ƀai, dưi suaih kơ ană bă ñu. Tui hăng ană mơnuih gơmơi kiăng čang rơmang Ih pơsuaih brơi. Ơ Khua Yang, samơ̆ Ih kiăng gơmơi ƀu thâo ôh. Abih bang tơlơi hơdip dŏ amăng tơngan Ih. Ơ Ama, tui hloi Ih. Samơ̆ gơmơi kiăng rơmang Ih pô pơsuaih brơi. Lu ƀing ruă duăm mơ̆n dŏ amăng sang ia jrao lu biă mă. Đa dŏ amăng sang cấp cứu, đa dŏ amăng đih amăng sưng, đa reh, đa rơka. Ơ Khua Yang, lu mơta ruă. Đa kơ tir mi, đa kơ pơtŭk hơnăk. Samơ̆ kơnang Ih jing Ơi Adai čuă ngui lŏm kơ ñu. Đa ruă duăm mơ̆n đih sang anŏ. Ơ Ama, čang rơmang Ih čuă ngui djru lŏm kơ ñu. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, gơmơi kơnơ̆ng rơkâo iâu đĭ Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih. Yua kơ Ih jing Ơi Adai Pô hmâo tơlơi dưi abih bang. Yua kơ Ih jing Ơi Adai, laih anŭn thâo ngă abih bang tơlơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih mơ̆n, či čăm pơ anăp anai. Lơ 9, lơ 10, amăng dua hrơi anŭn, hmâo hĭ tơlơi pơjơnum pơ anih sang Ơi Adai plơi Breng anai. Anŭn jing kơ ƀing jơnum anai, jing kơ ƀing nai hlăk krah. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt, amăng hrơi dua hrơi klâo, amăng dua hrơi anai, čang rơmang Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam, amăng dua hrơi amăng tơlơi jơnum anai. Ding kơna Ih pơtô tơlơi pơhiăp, ding kơna Ih ngă hơget bruă, čang kơ ba glaĭ ƀing anăk ai hlăk krah mă tŭ, čang ba glaĭ ƀing hlăk ai krah. Ơ Ama, rĭm sang Ơi Adai, čang kơ prŏng lĕ kơjăp Ama ah. Ơ Khua Yang, sŏ rơngiao mơ̆n tơlơi anŭn kâo rơkâo iâu laĭ, Ih djru mơ̆n ƀing mă bruă amăng sang Ơi Adai, anŭn jing kơ ƀing đaŏ. Ama ah, mă bruă kơ sang Ơi Adai, mă bruă kơ Ih. Đa kơ pih sang, đa kơ uă sang, đa ngă hơget bruă amăng sang Ơi Adai. Ơ Ama, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam ƀing gơ̆. Čang kơ hmâo pran tang suaih pral. Čang kơ sang Ơi Adai hmâo tơlơi geh gong hiam klă. Ơ Ama ah, găn mơ̆ng ƀing djru mă bruă hrŏm hơbĭt. Kơnang tơlơi pap Ih rĭm rơgơm, čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu suaih pral. Rĭm boh sang Ơi Adai, rĭm plơi, ơ Ama ah. Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing wai lăng, hrup hăng sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi anai, jing kơ ơi mâo, čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu suaih pral, wai lăng amăng sang Ơi Adai, čang kơ abih bang sang Ơi Adai čang hmâo tơlơi hơđơ̆ng. Ih djru mơ̆n ƀing sing sang tơnă bai, jing kơ rĭm tơlơi pơjơnum prŏng. Ih djru kơ ñu suaih pral, hmâo tơlơi gơ̆ thâo, pơčĕ pơjing, amăng tơlơi gơnam ƀơ̆ng huă. Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing ayŏng adơi hrŏm hơbĭt wai se, rĭm hrơi kơm, rĭm tơlơi pơjơnum prŏng, čang rơmang Ih djru kơ ñu suaih pral, abih bang ƀing se đĭ, rai truh hăng biă, hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Khua Yang Yêsu ơi, hrơi anai, kâo bơni hơơč Ih, Ih pha brơi kâo, laih anŭn đĭ tơ̆ng kâo dŏ anăp iâu laĭ pơala brơi abih bang amăng sang Ơi Adai. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn, Ih ƀuh Ih thâo, kâo iâu laĭ ka tŭm djŏp ôh, kơnang tơlơi pap Ih. Kâo pơyơr rĭ hơdôm tơlơi kâo iâu laĭ Ih hmư̆ bĕ, gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua, iâu laĭ hăng anăn Ih Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlŏm ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, găn ding kơna Ơi Adai djru ta mơguah anai sa tơlơi adoh tơpul tha hrăl ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mơnŭk anai. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Jao ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta dŏ dơ̆ng hmư̆ kơ đŏk hră pơhiăp Ơi Adai amăng hră Adoh Đăp. Črăn 16, lăn 1 truh 11. Hră Adoh Đăp, črăn 16, lăn 1 truh 11 čih tui anai. Yêhôwa jing Pô pha brơi tơlơi mơyun hiam laih anŭn jing Pô pơklaih. Ơ Ơi Adai, rơkâo Ih djru kâo đa, yua kơ kâo dŏ đăp amăng Ih. Kâo laĭ hăng Yêhôwa tui anai: Ih jing Khua Yang kâo. Gah rơngiao kơ Ih, kâo ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam pơkŏn dơ̆ng ôh. Bơ kơ ƀing mơnuih rơgoh hiam ƀơi lŏn tơnah anai, gơñu jing ƀing mơnuih kơdrưh yom biă mă, kâo hmâo tơlơi mơak prŏng amăng ñu. Ƀing mơnuih đuaĭ tui yang pơkŏn, gơñu či thim đĭ tơlơi ruă nuă kơ gơñu pô. Kâo ƀu či yua drah kiăng kơ ngă yang tuh ia tơpai brơi kơ ƀing gơñu ôh. Laih anŭn kŏn iâu anăn ƀing gơñu hăng tơƀông kâo lơi. Yêhôwa jing kŏng ngăn kâo, laih anŭn kơčŏk kâo. Ñu wai lăng črăn lŏm kơ kâo, guai lŏn lŏm kơ kâo jing anih lŏn hiam. Kâo hmâo kŏng ngăn hiam biă mă. Kâo či pŭ bơni kơ Yêhôwa jing Pô hmâo pơtô črâo brơi kâo. Amăng mlam pran jua tơpă hiam kâo ăt pơhơdơr brơi kơ kâo mơ̆n. Kâo dưm dŏ gah anăp kâo nanao. Kâo dưm Yêhôwa dŏ gah anăp kâo nanao. Kâo ƀu hmâo tơlơi pơ̆ mơgơi ôh, yua kơ Ñu dŏ gah hnuă kâo. Yua kơ anŭn yơh, pran jua kâo mơak mơai, bơngăt kâo hơ̆k kơdơ̆k, drơi jăn kâo ăt hmâo tơlơi pơdơi mơ̆n. Yua kơ Ih ƀu či lui bơngăt kâo amăng plơi atâo djai ôh. Kŏn brơi lơi ƀing mơnuih tŏng ten hăng Ih ƀuh tơlơi brŭ rai. Ih či črâo brơi kâo thâo jơlan tơlơi hơdip. Ƀơi anăp Ih hmâo tơlơi mơak mơai rơbeh bai. Gah hnuă Ih hmâo tơlơi hơ̆k mơak nanao hlŏng lar. Ƀing ta răk črăn phŭn anai dua wơ̆t, giŏng anŭn ta đŏk boh hră. Sa, dua. Kâo dưm Yêhôwa dŏ ƀơi anăp kâo nanao. Kâo ƀu hmâo tơlơi pơ̆ mơgơi ôh, yua kơ Ñu dŏ gah hnuă kâo. Sa wơ̆t dơ̆ng. Kâo dưm Yêhôwa dŏ ƀơi anăp kâo nanao. Kâo ƀu hmâo pơ̆ mơgơi ôh, yua kơ Ñu dŏ gah hnuă kâo. Hră Adoh Đăp 16, jơlan 8. Ƀing ta bơni laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama Ană Hiam. Gơmơi bơni kơ Ih, hmâo pha brơi kơ gơmơi tơlơi mơyun hiam, rai pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơ Ih kiăng laih. Ră anai nê gơmơi kiăng hrăm boh pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi jing mơnuih ƀu dưi hrăm boh pơhiăp Ih ôh, gơmơi jing mơnuih gah asar đeh, ƀu dưi djă pioh pơhiăp Ih ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih pha brơi Yang Hiam Ih, jing nai pơtô blang brơi kơ gơmơi bĕ. Kâo hăng ayŏng adơi kâo, abih bang gơmơi či dŏ hmư̆ boh hiăp Ih. Rơkâo Yang Hiam Ih blang brơi kơ gơmơi, gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta dŏ be̱r. Pơpŭ hăng kơkuh kơ Yang prŏng prin, Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah, Pô git gai wai lăng pran jua ƀing ta rĭm hrơi. Amen. Kơkuh kơ abih bang ơi yă met wa ayŏng amai adơi, ană amôn. Kơkuh kơ abih bang ƀing jơnum hrŏm hơbĭt amăng online. Bruă anet, phôn rĭ, thŭn phrâo 2024, rơkâo kơ Yang Hiam prŏng prin, git gai wai lăng pran jua tơlơi pơmĭn ƀing ta. Pioh Khua Yang nanao kơ anăp ƀing ta amăng thŭn phrâo anai. Thŭn phrâo anai, akŏ ñu pioh Khua Yang gah anăp. Ƀing ta adoh bơni kơ Ơi Adai giŏng laih, bơni kơ abih bang ƀing pul adoh gong bruă. Mông anai ƀing ta pioh ƀiă mơnit mông kiăng kơ hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Kơnang kơ tơlơi mơyang Ơi Adai ñu blang brơi rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta iâu laĭ kiăng Ơi Adai ñu črâo ƀing ta, pơčrang ƀing ta, blang ƀing ta ƀuh boh hiăp Ơi Adai ñu mơ̆ng hrơi anai. Ƀing ta dưi dơ̆ng nao tơlơi hrăm. Sa anŭn, yua hơget Dawid pioh Khua Yang gah anăp. Jrai ƀing ta, Yuan, Mi, Prăng, rĭm čô ƀing ta hmâo hơget anŏ hiam rŏ pioh gah anăp. Ƀing sang Ơi Adai, ƀing apa sa, ƀing prŏng, ƀing pơdrŏng sah. Ta nao pơ sang ñu, ñu ngă tơbôl, trah kyâo čhar, kyâo čik, ñu ngă hrup hăng čeh anŭn. Ñu pioh gah anăp ñu, ñu pơdah brơi. Kâo pơdrŏng, ƀing anet anŭn, ñu hiăp ñu pơdrŏng ƀiă, ƀing prŏng anŭn, pơdrŏng lu, ñu ngă lĕ hăng kyâo, djơ̆ anŭn čeh ta, kê ta anŭn. Ñu pơdah, ñu pioh ƀơi anăp sang ñu. Bơ ƀing anŭn gah ƀing čua ƀing Phật lĕ, ñu kơnưl. Kơnưl. Bàn thờ ñu, ñu pioh gah anăp ñu. Ƀing Công giáo rơkơi mơ̆n, ñu pioh bàn thờ, ñu pioh hrup hăng Mari. Hmâo lu tơlơi pioh gah anăp, kiăng kơ rŏ, kiăng pơdah. Kiăng ană ñu ƀuh yom bơnga, ñu pioh gah anăp, sang pioh mă bơnga. Djơ̆ hrơi Tết pioh bơnga anăp, ƀơi anăp sang lĕ. Hơget anŭn ñu yom pioh anăp. Samơ̆ ƀing ta đaŏ tơlơi phrâo hiam Yêsu. Djơ̆ tơlơi phrâo hiam Yuan ôh. Ƀing gơ̆p ta ƀing tơwăl. Lĕ ƀing ta đaŏ Yuan. Ƀing ñu hiăp. Ƀlŏr rơč. Pran jua ñu thâo krăn ta đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ ñu hiăp čeh mă lĕ kơ ta đaŏ Yuan. Ƀu djơ̆ pioh Yuan mơnuih sa. Ta pioh kơ Khua Yang Yêsu mơnuih sa. Hlơi tơlơi đaŏ ñu, ñu pioh. Hơget ñu čang, hơget ñu kiăng, ñu pioh gah anăp anŭn tơlơi đaŏ mơ̆ng mơnuih đôč. Yua kơ Dawid pioh Khua Yang gah anăp. Mơnuih sa lĕ, lăn sa. Dawid ñu hmâo laĭ, ñu hmâo găn laih. Ơ Ơi Adai, rơkâo Ih djru kâo na, yua kơ kâo dŏ đăp amăng Ih. Hră phrâo blang anai dŏ đăp, hră ơi Lŏng blang lĕ dŏ dŏp. Anih Khua Yang ñu pioh gah anăp. Anih anŭn anih dŏ đăp, thâo đăp mơ̆n. Tơdah ih nao pơ ia kơtang, hmâo phŭn kyâo glông, ih nao đăp anŭn kiăng kơ ơr. Tơdah hmâo ia hơjan, truh rai 10 met ih đăp kơ yŭ kyâo anŭn, ƀơi rơgŭ boh tâo anŭn, anih ih đăp, anih ih đuaĭ dŏp. Dawid ñu ƀuh amăng Khua Yang anŭn hmâo tŭ yua kơ ñu, anih ñu đăp, anih ñu dŏp. Tơdah hmâo hnal, hmâo tơlơi truh, hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi huĭ bral, anih Khua Yang anŭn anih đăp, anih đuaĭ dŏp. Kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Hră Adoh Đăp 91. Kâo juăt nanao, iâu laĭ brơi kơ ƀing Môsê, jơlan anai jing jơlan črâo brơi, yua hơget ta iâu laĭ. Anai jing kiăng thâo krăn ƀing ta hmâo anih ta đăp. Hmâo anih kơnang. Boh hiăp anai hiam biă mă. Rơnŭk rơnua kơ hlơi pô kơnang kơ Ơi Adai. Hlơi pô dŏ amăng prŏng pô prŏng hloh, kiăng kơ rơnŭk rơnua. Hlơi pô dŏ gơyŭ kơ tơu Pô Khua abih tơlơi dưi, gơñu tơl laĭ, gơñu jing Khua Yang, Ih jing Pô djru hăng Pô pơgang kâo, Ih jing Ơi Adai kâo, ƀơi Ih kâo kơnang. Hiam biă mă jơlan anai, kâo khăp đơi jơlan anai. Boh hiăp anai kar hăng mah, Pơhiăp anŭn kar ia ni. Ñu brơi ta thâo kơnang kơ Yêhôwa. Yua anŭn Dawid ñu ƀuh amăng Khua Yang anŭn jing anih ñu đăp. Amăng Khua Yang anih ñu dŏp. Tŏ tui anŭn kơ ñu laĭ dơ̆ng. Lăn 2a ñu laĭ mă. Ñu laĭ Ih jing Khua Yang kâo. Ƀing ta mă hlup Dawid mơ̆n. Hlơi Khua Yang ta? Yêsu jing Khua Yang ta. Yêhôwa jing Ơi Adai ta. Mơyŭn hiam biă mă. Pŭn mơyŭn biă mă hlơi pô hmâo tơlơi đaŏ. Dawid ñu laĭ, Ih jing Khua Yang kâo. Hlơi khua ta? Mơyŭn hiam yơh hlơi pô Yêsu ngă khua ñu. Mơyŭn hiam hlơi pô Yang Hiam ngă khua ñu. Mơyŭn hiam yơh hlơi pô Yêhôwa Ơi Adai ngă khua tơlơi hơdip ñu. Jing yang ñu. Pap đơi yơh hlơi pô Yêsu ƀu ngă khua ñu ôh. Pô ngă khua. Yang sat ngă khua pran jua ñu rơngot biă mă yơh. Mơnuih klâo anŭn. 2b ñu laĭ. Yua kơ amăng Khua Yang, Dawid ñu ƀuh hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi mơyŭn hiam, gah rơngiao kơ Yêhôwa ƀu hmâo tơlơi mơyŭn hiam ôh. Dawid ñu ƀuh amăng Yêsu, amăng Yang Hiam, amăng Ơi Adai anŭn hmâo tơlơi mơyŭn hiam, hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Ƀing ta ƀuh hơbĭ mơ̆ng Khua Yang hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Ƀing ñu ƀuh Yêsu hmâo tơlơi mơyŭn hiam, ñu rai jơnum. Lĕ ƀu hmâo Yêsu hmâo tơlơi mơyŭn hiam, ñu ƀu rai jơnum ôh, ñu dŏ pơ sang lăng tivi. Nao jĕ bruă ngă hma. Mă lĕ, ơ ơi, mĭn nao jak ih nao jơnum. Nao đaŏ, ñu kơ anŭn jak kơ nao jơnum. Yua kơ pơdơi hrơi juh. Ñu ƀu kiăng đaŏ ôh, kiăng jơnum ôh, yua kơ ñu anŭn kơ mă bruă, ñu lăng kơ tơlơi jơnum ƀu tŭ yua ôh. Hiam. Yua kơ ñu ƀu amăng Khua Yang mă tŭ yua ôh. Ƀing ƀuh sầu riêng, ñu hmâo tơlơi yom, ñu pla sầu riêng. Ƀing ƀuh kơphê, ñu hmâo tơlơi yua, ñu pla kơphê. Ih ƀu ƀuh ôh sầu riêng yom, ih ƀu pla ôh. Hrơi anai, ană mơi Malari, ñu rai ngui brơi. Ñu rai sa čô ding kơna Ơi Adai pơ Ƀuôn Thuột dih. Thŭn anai ñu pĕ sầu riêng 3 tỷ. Khua pơtô mục sư, trưởng ban đại diện Đắk Lắk. 3 tỷ hơwơ̆t ñu thu thŭn anai. Ñu ƀuh sầu riêng yom ñu pla, ih ƀuh sang jơnum yom ih nao jơnum, ih ƀuh sang jơnum ƀu yom ôh ih lui. Pơ ƀing ta mĕ ƀuh hrup Dawid mơ̆n. Mơ̆ng pă git lĕ, yua kơ Khua Yang yơh, Dawid pơyơr mơnơ̆ng ngă yang. Ƀing ayŏng adơi Yuan ta, ñu ka đaŏ Ơi Adai, ñu čuh ñang kơ ơi yă amĭ ama, ñu pơdah brơi ñu tơlơi pơpŭ hơdơr, Yuan iâu báo hiếu. Ană dăm khŏm čuh ñang kơkuh kơ amĭ ama ơi yă. Pơ kơnuk kơna, khua pơtao Việt Nam ta, ñu kơkuh kơ Bác Hồ. Yua ơi yă ñu kơkuh kơ amĭ ama, ñu kơkuh kơ Bác Hồ, čuh ñang. Ƀing Phật ñu kơkuh kơ hlơi, kơkuh kơ ơi Phật ñu. Ñu đaŏ kơ ơi Phật lĕ kơkuh kơ ơi Phật ñu. Ƀing Jrai ta ƀu đaŏ kơkuh kơ hơget, kơkuh kơ yang čư̆, yang ia, yang sang, yang rông. Bơ ƀing ta kơkuh kơ hlơi? Kơkuh kơ Ơi Adai Yêsu. Ih pơyơr mơnơ̆ng ngă yang kơ Yang Yêsu. Ih jing mơnuih rơgơi hloh kơ abih bang. Pap ñai ƀing hlơi kơkuh kơ amĭ ama ơi yă pŭ hiam mơ̆n. Ih pŭ hlăk ñu tơdip. Ñu djai, kâo phrâo hmư̆ ră ruai glaĭ tring gah yŭ B12, B13 pap ñai biă mă. Hlơi djai, sa čô djai khŏm mŭk bong ñu Anih mơdeh hơboh ƀơ̆ng. 10 čô, 20 čô mơ̆ng kơnung djuai. Anai hmâo tah, hơboh, djai dưm dăp ñu, kơnung djuai ñu brơi pơdih. Rĭm thŭn sa drơi rơmô, sa drơi rơmô. Hlơi ƀu hmâo ôh, khŏm hmâo. Ih rĭm khŏm čan. Ih ba sơak hrơi klâo wơ̆t. Tơdah ih ƀu ba ôh sơak lĕ phung wang kơnung djuai dah. Ih ngă brơi sang anŏ pô djai tơwa. Anai ră anai yơh. Anai yơh tơlơi gah kơtraŏ. Ih khŏm pơyơr ba hrơi klâo wơ̆t. Ih hmâo añăm kan. Ih khŏm ba añăm kan, ih hmâo añăm areng, ba añăm areng, ih khŏm añăm dang, ba khŏm añăm rơmô, ba añăm rơmô. Hlơi ƀơ̆ng? Tơlơi mĭn pran jua ñu djru kơ pô tâo. Samơ̆ hăt čăk ƀing asâo ak ƀơ̆ng tơlơi ba sơak. Anŭn jing pô mơta ƀu thâo ƀuh ôh. Yua ñu hmâo tơlơi đaŏ ñu. Samơ̆ ƀing ta, ta pơyơr kơ hlơi? Dawid ñu laĭ kâo mơak pioh Khua Yang kơ anăp nanao, kâo či pơyơr kơ ñu, kâo či ngă yang kơ ñu. Dawid ñu rơgơi mă črâo brơi ƀing ta. Mơnuih mă dơ̆ng. Yua kơ amăng Khua Yang Dawid hmâo tơlơi abih bang dram gơnam. Dawid ƀuh amăng Yêsu anŭn, amăng Ơi Adai anŭn, amăng Yang Hiam anŭn hmâo dram gơnam. Kâo phrâo lăng ƀing gah châu Phi dih. Amăng čư̆ ñu mah sosel đôč. Mah sosel đôč. Nao abih ñu nao mă sua, nao yâo, nao ting, nao pơi, nao dôñ, mah sosel pơ čư̆ dih. Yua kơ čư̆ anŭn hmâo mah. Abih bang anai pla nao ngă, bruă pơdơ̆ng tui Yêsu duah. Samơ̆ čar ñu rin hloh kơ abih bang. Čư̆ hmâo mah, samơ̆ rin hloh abih bang, yua hơget? Yua ƀu hmâo ôh Ơi Adai. Ră anai amăng Yêsu ta hloh kơ mah, amăng Yêsu hloh kơ prăk. Dawid ñu ƀuh. Kâo lăng ƀing ta, đŏk glaĭ ƀing ta. Jơlan pơhiăp Ơi Adai, lăn mă či nao. Khua Yang jing dram gơnam kâo hmâo. Laih anŭn Ñu brơi kâo abih bang tơlơi kâo kiăng yua. Tơlơi hơdip kâo dŏ amăng tơngan Ñu. Anai Dawid ƀuh yom biă mă. Ƀing ta ƀuh ƀĭ. Kâo đŏk glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Dawid laĭ, Khua Yang jing abih dram gơnam kâo hmâo. Laih anŭn Ñu brơi kâo abih tơlơi kâo kiăng yua. Tơlơi hơdip kâo dŏ amăng tơngan Ñu. Dawid ñu thâo, ñu dŏ amăng tơngan Ơi Adai. Ƀu huĭ dah hơget kiăng hmâo, hmâo soh đôč. Có Chúa thì có tất cả. Không có Chúa thì mất tất cả. Ih hmâo Khua Yang hmâo abih bang yơh. Ngă bĕ, hmâo bĕ. Gơ̆p ih ngă ih hmâo. Đaŏ bĕ, gưt asăp bĕ, Ơi Adai bĕ. Ƀing dŏ amăng kơnăm mơmŏt, ka thâo hluh Ơi Adai. Nao jơnum hloh, ƀu mă bruă hrơi juh hloh. Samơ̆ ƀing ta hiư̆m mă, nao jơnum nao hlơi, nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai lĕ hmâo tơlơi kơmlai. Lui mă bruă hrơi juh lĕ Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam. Čar Phần Lan, mơ̆n kâo dŏ pơ adih, anŭn ñu reh lan tôn, ană adơi kâo. Pơ Canada anai adơi kâo pô, ană mơ̆n mơi pơ adih, dŏ rơma čô dŏ pơ adih. Laih lu bah čar ƀing Hà Lan, ƀing čar hmâo hla kơ, kơyâo bơrkal. Mă bruă mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm đôč. Hrơi rơma đôč. Mă bruă mơ̆ng hrơi sa truh hrơi rơma đôč. Hrơi năm pioh pơdơi. Yua kơ hmâo lu mơnuih đaŏ kơ đŏk Phúc Lâm. Ñu jơnum hrơi năm. Hrơi juh pơdơi kơ ƀing Tin Lành tơlơi pơhiam ta pơdơi. Ih nao pơ čơ, ƀu hmâo nhà hàng, ƀu hmâo quán phở, quán či mơnia dŏ čan ôh. Ih khŏm blơi lui mơ̆ng hrơi rơma. Hrơi năm ƀu hmâo sĭ mơnia dŏ čan tah. Čar anŭn tuh tơlơi mơyun hiam. Hlơi nao Phần Lan. Ih nao ƀu thâo hrăm ôh, ka hrăm ôh, ka thâo hluh ôh mă bruă, ih ƀu dưi mă bruă ôh, nhà nước chém đôč. Kih sang anai khŏm hrăm mơ̆n. Rao sang ih khŏm hrăm mơ̆n. Ƀu lĕ ôh bruă pơkŏn. Tơdah ih ka hrăm truh lĕ, lui mă bruă ih kơnơ̆ng hrăm tơlơi Phần Lan ñu. Mi kơ ƀăng ôh ƀing ñu. Pơ plơi mơi plơi pơtăl, sa pơ ană ñu, 12 čô ană ñu. Hrăm ka thâo, hrăm ka truh, tơlơi hiăp Phần Lan, ƀu hrăm Mi ñu hrăm kơ ñu. Nhà nước chém đôč. Ta hrăm lớp 1, lớp 2, lớp 3, lớp 4, dưi mă bruă. Kih sang, ih ka hrăm ƀu brơi kih sang ôh. Čar anŭn hmâo kyâo bơrkal pioh Yêsu. Thụy Sĩ, thâo Thụy Sĩ. Lĕ kơ kyâo bơrkal Thụy Sĩ. Čar anŭn ƀu hmâo tơblah wang ôh. Công an ƀu hmâo djă thŏng phao đao phao tuang ôh. Ñu kơnơ̆ng kơ djă gai đôč. Čar anŭn eng proh prăk abih lŏn tơnah anai pioh pơ Thụy Sĩ. Čar anŭn rơnŭk rơnua hloh. Đưm dih. Ră anai mơ̆ng ƀing Hồi giáo mŭt anŭn thâo klĕ dŏp wơ̆t. Samơ̆ đưm dih rơngai biă mă. Sa Tơlơi Ră Ruai, črăn 29, lăn 14, Dawid ñu ƀuh anai. Sa Tơlơi Ră Ruai, črăn 29, lăn 14b. Yua kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă ling kơ pơdiă rai mơ̆ng ñu sa sel. Laih anŭn khul mơnơ̆ng ƀing gơmơi hmâo pơyơr đĭ kơ Ih, jing mơnơ̆ng lŏm kơ Ih laih mơ̆n. Dawid ñu ƀuh abih bang ñu prăp miêt đơi, mah prăk dram nam kyâo djŏp mơta samăng boh tâo, kiăng ngă sang yang kơ Ơi Adai, ngă sang nhà thờ. Ñu pơyơr đĭ. Ñu laĭ bơni Ih Khua Yang, abih bang gơnam gơmơi hmâo pơyơr Ih anai mơ̆ng Ih soh sel. Pơ ƀing ta hiư̆m pă? Dram nam ta hmâo mơ̆ng hlơi? Tơnah anai mơ̆ng hlơi? Tơbiă mơnah mơ̆ng hlơi? Mơ̆ng Ơi Adai. Lăp yơh ƀing ta khŏm bơni kơ Ñu. Tui anai ta pioh Khua Yang gah anăp. Yua kơ ta thâo krăn abih bang mơ̆ng Ơi Adai sel đôč. Mrô 6 ñu laĭ: Yua kơ Dawid min găn laih Khua Yang yơh pô pha brơi dram nam yom, hiam rŏ sĭt. Ơi Adai pha brơi dram nam yom, Ơi Adai pha brơi gơnam rŏ, rŏ jing hiam. Ơi Adai pha brơi dram nam jing sĭt, ƀu hmâo hlĭn ƀlŏr ôh. Dawid ñu laĭ: Kâo hmâo kông ngăn yom Khua Yang. Ơ, bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ta hiư̆m pă? Ta hmâo mơ̆n tơlơi mơak. Khua Yang pha gơnam yom hiam sĭt hăng kâo, kơ kâo. Kâo hmâo kông ngăn hiam rŏ. Tơdah pioh Khua Yang gah anăp, nanao ta ƀuh Khua Yang jing tơlơi, hmâo tơlơi, hmâo kơnai, hmâo tơlơi yua ƀing ta. Pap ñu yơh hlơi pô lăng Khua Yang hrup mơ̆ ƀu hmâo tơlơi yua. Kơnơ̆ng ñu yang sat pran jua ñu. Mrô 7 anai lăn 8 ñu laĭ anai. Khua Yang jing dram nam, pap ñu. 8. Kâo hmâo dưm Khua Yang, kâo yap tơ hră ê, hră ơi lŏng. Kâo hmâo dưm Khua Yang nanao dŏ kơ anăp kâo. Yua kơ Ñu dŏ jĕ kâo, kâo ƀu pơgơi dơ̆ng ôh. Dawid ñu thâo ñu klă. Ñu dŏ Khua Yang. Khua Yang dŏ jĕ ñu. Ñu hmâo mơak, rơnŭk rơnua, ƀu hmâo pơgơi dơ̆ng tah. Kôlôs, črăn 3 lăn 1 lăn 2. Hmư̆ bĕ, boh hiăp Ơi Adai anai hiam biă mă. Kâo lăng ñu, kâo đŏk ñu, hrup hăng hmâo tơlơi djru kâo prŏng pơtăng biă. Ñu laĭ anai. Kôlôs, črăn 3 lăn 1 lăn 2 anai. Tui anŭn tơdah ƀing gih hơdip glaĭ laih hăng Krist, hơduah bĕ mơnơ̆ng amăng adai ƀơi anih Krist dŏ kah hnuă kơ Ơi Adai. Hlơi pô djai laih kơ tơlơi soh, djai laih kơ yang sat, hơdip glaĭ laih hăng Yêsu, tui duah bĕ mơnơ̆ng amăng adai adih dŏ kah hnuă kơ Ơi Adai. Khăp pơmĭn bĕ kơ mơnơ̆ng amăng adai, ƀu djơ̆ mơ̆ng lŏn tơnah anai ôh. Yua kơ ƀing gih djai laih, laih anŭn tơlơi hơdip ƀing gih dŏ klep laih amăng Krist, amăng Ơi Adai. Ô, bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ta klep hăng Krist laih. Duah bĕ mơnơ̆ng amăng adai. Djơ̆ mơ̆ng lŏn tơnah anai ôh. Dawid ƀu hmâo pơgơi dơ̆ng tah. Ƀu hmâo tơlơi rŭng răng tah. Dŏ amăng Ơi Adai. Dŏ amăng tơngan Ơi Adai. Dŏ kơ hnuă Ơi Adai. Ơ Ơi Adai. Ơi Adai truh dŏ kơ hnuă ñu. Ơ Ơi Adai, Ơi Adai djru. Ƀing ta hmâo mơ̆n. Pĭt năm. Ơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo mơ̆n. Yă Msem ñu hmâo tơlơi juăt. Pĭt mlam. Hơget ñu ƀuh Yuan pơi. Hơnăn Yêsu Krist, hơnăn Yêsu Krist. Kâo gŭ kâo lăng đơi, kâo brơi ñu, ai ñu iâu pô ñu. Ñu hmâo lir gŏp pĭt Ơi Adai. Kơtang mă. Hiam anŭn. Hmâo tơlơi truh hơget Ơi Adai. Anai bơngăt ñu dŏ iâu Ơi Adai đôč. Tal dua ta hrăm, tơlơi tŭ yua kơ Dawid pioh Khua Yang gah anăp. Tơlơi tŭ yua kơ Dawid, tŭ yua kơ ƀing ta rơkơi mơ̆n, tơdah ta pioh kơ Yêsu gah anăp. Pran jua tơlơi mĭn hơđơ̆ng rơnŭk rơnua, ƀu rŭng răng, ƀu pơgơi. Ƀu hmâo tơlơi huĭ bral dơ̆ng tah, yua kơ Khua Yang dŏ jĕ. Yun hiam. Čang rơmang ƀing ta thŭn 2004 anai pioh Khua Yang gah anăp. Tơm brơi tơm dih ta pioh Khua Yang gah iao, gah hnuă, gah rŏng. Anai pioh gah anăp bĕ. Ƀing Jrai ta, pơ huyện Čư̆ Pưh dih. Djơ̆ pơsao sang anŏ kơnung djuai ñu. Nao tơlơi phat đĭ. Hiư̆m pă ih hmâo Ơi Adai mơ̆ hrup anai ñu lĕ, pioh Ơi Adai gah rŏng. Hmâo pơtă rơ̆p anŭn. Pơdjơ̆ pơsao dŭk pơjah pơjal anai kiăng phat đĭ. Lĕ ih hmâo kơ ih anŭn, đa kơ Ơi Adai hrup anŭn. Ih hmâo hnal pap rơ̆. Mơ̆ rah, mơ̆ng anai, pioh Ơi Adai gah rŏng. Hmâo ƀing ta, djơ̆ hrơi ta mơ̆ng rŭng răng pioh Ơi Adai gah rŏng. Ƀing hlơi pô hmâo tơlơi ruă nao pơjâo ñu pioh Ơi Adai gah rŏng. Kâo mơak, pơtă anai hmâo tơlơi ruă duăm kiăng nao sang gang đôč, khŏm iâu laĭ. Hă? Pioh Ơi Adai gah anăp hiam yơh. Klăm kơnh ta či hrăm ră anŭn. Mrô dua anai, tơlơi tŭ yua Dawid pioh Ơi Adai gah anăp anŭn, dua dơ̆ng. Yua kơ amăng Khua Yang abih bang bruă gah asar hăng bruă gah bơngăt. Jao abih bang pioh kơ Khua Yang. Hră Adoh Đăp 46. Lăn 1. Hră Adoh Đăp 46 lăn 1. Ñu hmâo čih. Dawid ñu hmâo ƀuh tơlơi yom amăng Khua Yang. Ơ Ơi Adai jing kơđông gơmơi hăng pran kơtang gơmơi. Ñu krăp djru nanao gơmơi amăng tơlơi tơnap tap. Hmâo boh hiăp anai yom. Dawid ñu laĭ: Ơi Adai jing kơđông, thâo kơđông mơ̆n, kơđông tơhan, đưm anai kơđông tơhan. Kơđông gơmơi, hăng pran kơtang gơmơi. Ñu krăp djru nanao gơmơi amăng tơlơi tơnap tap. Dawid ñu ƀuh amăng Ơi Adai hmâo tơlơi djru. Ƀing ta hiư̆m pă, hrup Dawid bĕ. Hră Adoh Đăp 61 lăn 3. Hră Adoh Đăp 61 lăn 3. Yua kơ Ih jing anih kâo dŏ dăp. Jing kơnun blah glaĭ ƀing ayăt. Kơnun anih kơnang. Arăng ngă ñu sang glông kiăng blah glaĭ ƀing ayăt. Laih dơ̆ng hră Adoh Hơđăp mơ̆n, 145, lan 14, 16. Lan anai kâo khăp biă mă, mơ̆ng kâo hlăk ai, kâo đŏk jơlan anai kâo ƀuh hmâo tơlơi hiam djru brơi kơ ƀing ta. Khua Yang gum djru kơ hlơi pô dŏ amăng lŏn tơnah tap, laih anŭn yŏng đĭ kơ hlơi luă gŭ. Dawid ñu ƀuh amăng Khua Yang, ñu laĭ Khua Yang gum djru amăng lŏn tơnah tap, hlơi dŏ amăng tơnah tap. Yŏng đĭ hlơi pô luă gŭ. Lan 15 ñu laĭ abih bang mơnơ̆ng mơnuă lăng čang nao pơ ñu, Khua Yang pha gơnam ƀơ̆ng huă djơ̆ mông. Khua Yang pha brơi djơ̆ mông. Hlô mơnơ̆ng ruăt čim brĭm jum ta Ơi Adai pha brơi. Lan 16, 18 ñu laĭ. Khua Yang blang tơngan ñu hăng pha brơi hrăp. Ta ƀu ñŏ ôh rơkâo kơkuh ñu pha brơi. Ñu hĕ kâo brơi, hĕ ƀu mă ôh, ƀu mơ̆n mă ôh. Ñu blang tơngan ta hĕ kâo brơi, hơget ih kiăng. Dawid ñu ƀuh amăng Ơi Adai anŭn. Yom biă mă. Lan 18 đơi ñu laĭ dơ̆ng. Khua Yang dŏ jĕ hlơi pô iâu ñu, hlơi pô iâu ñu hăng tơlơi tơpă sĭt. Ơ Ơi Adai mơguah klăm. Hlơi pô iâu ñu hăng tơlơi tơpă sĭt. Khua Yang dŏ jĕ. Lan 19 ñu laĭ dơ̆ng. Ñu pha brơi abih bang gơnam, kiăng kơ hlơi pô thâo huĭ kơ ñu, laih anŭn ăt dŏ hmư̆ hiăp kơ ñu, iâu hăng pơklaih kơ ñu. Lan 20 ñu laĭ: Khua Yang wai lăng abih bang hlơi pô khăp kơ ñu, samơ̆ ñu pơrai hĭ abih bang mơnuih sat ƀai. Anai pơhiăp Dawid ñu ƀuh mơ̆n ƀing ta hiư̆m pă hrup anŭn bĕ. Mrô klâo dơ̆ng. Tơlơi tŭ yua kơ hlơi pô pioh Khua Yang gah anăp. Hiư̆m ñu laĭ, Ơi Adai črâo brơi jơlan tơlơi hơdip. Hră Adoh Hơđăp, črăn 119, lan 5. Ƀing ta juăt hmư̆ nanao laih lan anai hiam biă mă. Ñu ƀu rơbeh ôh, tơdah ta đŏk ñu, yua ñu jing boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ih jing apui kơđen, pơčrang brơi kơ tơkai kâo, laih anŭn jing tơlơi bơngač kơ khul jơlan kâo. Ƀuh. Boh hiăp Ơi Adai anai jing hiăp apui bơngač črang. Ƀing ta kiăng hơget? Lăng hră pơhiăp Ơi Adai. Ñu črâo ƀing ta, ñu črang ƀing jơlan ƀing ta či ngă bruă pơ anăp adih. Anŭn jing dŏ amăng Ơi Adai. Pioh Ơi Adai gah anăp ñu hmâo tơlơi tŭ yua hrup anŭn. Mrô pă dơ̆ng, bơngăt hăng drơi jăn, huai nao plơi atâo, ƀing mơnuih djai dơ̆ng tah, ƀu nao war apui dơ̆ng tah, samơ̆ tơlơi răm rai kơ hlơi pô hmâo kơnang. Hră Adoh Hơđăp 91 lan 7. Anai yơh hlơi pô ñu pioh kơ Khua Yang gah anăp, ñu hmâo tơlơi tŭ yua, laih anŭn ñu hmâo tơlơi kơnang, ñu anŭn hmâo tơlơi hơĭn. Biă mă yơh, tơdah ƀing ta hmâo thâo pioh Khua Yang gah anăp. 91 lan 7 ñu čih tui anai. 1000 čô buh kơ iâu, 1000 čô buh kơ hnuă, samơ̆ tơlơi răm ƀu djơ̆ kơ ih ôh. Anim dih, ayăt anim dih, hmâo sa čô ƀing đaŏ, pioh amăng dŭng ao ñu anai, nao than blah wang. Arăng pơnah mrăm, pap mơ̆ng dih. Tai nao pơ pơda ñu. Pŏk hră anŭn, klep ñu anai. 1000 čô buh kơ iâu ih, 1000 čô kơ hnuă ih, samơ̆ ƀu truh kơ ih ôh. Jơlan anai, yom mă. Yua anŭn yơh tơdah ƀing ta pioh Khua Yang nanao kơ anăp, ta či hmâo tơlơi pơjing hiam. Daniel. Arăng mơneč yang plĕč, yang kiăng pơdjai ñu. Hlơi iâu laĭ kơ yang glŏm rơmung. Yua arăng thâo kiăng pơdjai ñu ƀu hmâo hơdră bĕ, su tơlơi soh ñu ƀu ƀuh ôh. Ñu samơ̆ Dawid iâu laĭ hrơi klâo wơ̆t nanao. Ñu laĭ jơlan anai yơh dưi pơdjai Dawid. Ƀing mơneč tơdruă ƀing pơiăng tơdruă ƀing gơñu. Yua kơ ñu jing Israel dŏ čar Babilôn, hrăm đại học. Laih anŭn ƀing gơyut gơyâo ñu thi lĕ sa đôč, ƀu đĭ ôh, Daniel, Sadrak, Mesak đĭ hloh hloh abih bang, ñu pơiăng kiăng kơ pơdjai ñu. Pô anai ƀu su tơlơi soh ƀu hmâo. Ñu laĭ, ñu iâu laĭ hrơi klâo wơ̆t kơ anai. Laĭ pơtao pơtao. Ră anai khă abih bang amăng lŏn čar Babilôn anai. Ƀu brơi hlơi iâu laĭ kơnơ̆ng sa čô pơtao đôč dưi iâu laĭ. Iâu laĭ yang hơget hơget, ai ñu ƀu brơi iâu laĭ hơget ôh. Ƀơi mơnơ̆ng pơtao kĭ hră brơi abih bang. Samơ̆ Dawid iâu laĭ, pap ña, Daniel iâu laĭ hrơi klâo wơ̆t. Pŏk pơ amăng phă anăp nao plơi Yêrusalem dih. Ñu dŏ čar tuai lĕ. Iâu laĭ klâo wơ̆t. Arăng đa lăng sŭ nanao rĕ, arăng laĭ pơtao. Djơ̆ ƀing ih kĭ hră kiăng hlơi pô ñu iâu laĭ glŏm wơ̆t mông. Djơ̆ laih. Ñu laĭ Dawid ƀu tui gưt asăp ih ôh. Nao pơtao ƀu eng ôh, pap ña. Pơtao ƀu eng ôh kơ Daniel. Mơnuih rơgơi, mơnuih tong ten, mơnuih tơpă. Samơ̆ yua kơ kĭ hră laih. Ñu duah hơmâo kiăng pơklaih ƀu thâo tah, čar pơtao tơdah pơplih, ding arăng pơplih ñu hơmâo. Ñu khŏm pơsĭt hĭ tơlơi ñu ƀuăn. Mă ăn glŏm Daniel. Samơ̆ ñu čang rơmang kơ Ơi Adai Daniel, pơklaih Daniel. Ƀu thâo ngă hơmâo ôh, truh klăm arăng glŏm ñu mă rơmung. Glŏm mơ̆ng klăm, truh mơguah, pă mơguah ñu nao prŏk. Ñu laĭ, ơ Daniel, Ơi Adai ih pơklaih ih ƀĭ. Ñu ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh, samơ̆ ñu thâo krăn Ơi Adai Daniel. Daniel dŏ amăng mông dih, mông ƀu thâo ƀơ̆ng ñu ôh, ñu tơkŭp kơ iâu laĭ. Mông ua biă mă, samơ̆ ƀu thâo ƀơ̆ng ñu ôh, yua Ơi Adai dŏ bĭt. Ñu laĭ, ơ pơtao, tơlơi rơnŭk rơnua, Ơi Adai pơklaih kâo. Pơtao hil biă mă. Iâu hlơi pơčŭt, mă abih sang anŏ kơnung djuai ñu glŏm wơr mông. Tui đe Daniel mă đe ngŏ glŏm rơmung dih. Ka truh ôh, pơyŭ dih, mông plŏng ƀơ̆ng abih sang anŏ ñu. Daniel pioh kơ Ơi Adai gah anăp. Tơ Daniel pioh Ơi Adai gah rŏng ñu laĭ kâo či ƀu iâu laĭ tah. Daniel pioh Yêsu Ơi Adai gah anăp. Kâo djai, nao plei hiam. Kâo dŏ hơdip, plei rơnŭk rơnua. Kâo đaŏ Ơi Adai pơgang brơi. Sadrak, Mesak, Abednego. Arăng sem tơlơi soh ñu ƀu ƀuh ôh. Arăng thâo krăn ñu anai ƀu kơkuh rup yang ôh. Ƀing mơnit, ƀing gơ̆p ñu lĕ, kơnơ̆ng ƀing anai, kơnơ̆ng kơ brơi kơkuh rup yang đôč. Ñu laĭ ơ pơtao, ră anai amăng pơtao amăng čar anai hlơi hloh dơ̆ng ih yơh. Mơi ngă rup đĭ ih hŏ. Ngă rup ƀơi lĕ khăn than anŭn. Đah anŭn brơi abih kơkuh hŏ. Či lĕ ngă brơi ñu, arăng pơhlŭ brơi ñu, ƀlŏr jơ arăng ƀač đong đôč. Pơtao anŭn ngŏ hă wah, ngă ƀu rup, hăng pơsơi, hăng prăk, hăng mah, abih bang ôh lĕ khăn than, hrơi brơi bơni. Abih bang ană plơi pla, čih hrăm ar, khŏm ƀuăn kơkuh, djŭp ki, taih gơr, djŭp keng, abih bang kơkuh, hlơi ƀu kơkuh ôh glŏm wơr apui. Tŏ lĕ apui laih. Ñu thâo krăn Sadrak, Mesak, Abednego ƀu dưi nao kơkuh pô ôh, ñu prai lĕ apui laih. Hlơi ƀu kơkuh ôh, laih apui dih. Ču ñu. Kiăng tŏng gơr djŭp ki, djŭp keng ñu. Abih bang tha prŏng tha anet kơkuh pơpŭ sa đôč. Samơ̆ klâo čô gơyut Daniel ƀu kơkuh. Pơtao hil mă. Hlơi đih anŭn? Ñu laĭ anŭn pơala ƀing mơnuih Hêbrơ. Pơtao hil mă. Hil mă. Ih anŭn laĭ ñu anŭn huĭ ñu ƀu thâo hluh tao. Tơdah djŭp ki, djŭp keng. Tơdah gơr, brơi ƀuăn kơkuh hŏ. Tơdah ƀu kơkuh ôh. Čuh apui dih. Anŭn laĭ kơ ñu wơ̆t dơ̆ng. Ơ pơtao, mơi ƀu kơkuh ôh, mơi kơkuh kơ Ơi Adai mơi đôč. Ñu laĭ ƀu hmâo Ơi Adai pă dưi pơklaih wơr apui ôh. Čuh apui kơtang lŏn, čuh wơ̆t, čuh pơnăng. Samơ̆ dơ̆ng. Djŭp ki, djŭp keng, abih bang mơnuih ƀuăn kơkuh, mơnuih kơkuh ôh. Ñu mă glŏm wơr apui. Mă čăp ƀing prŏng kơtang, čăp drơi jăn kông mơ̆ ñu glŏm wơr apui. Apui ƀơ̆ng abih hrĕ eng kăp mơ̆ng drơi jăn ñu, samơ̆ pô ñu apui ƀơ̆ng. Ơi pơtao laĭ: Ơ, djơ̆ ƀing gih glŏm năng klâo čô, djơ̆. Hrơi anai ñu hmâo pă čô, sa čô mơnuih čuăt akŏ ană yang. Ơ Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego, biă bĕ. Biă anai em pel mơ̆ng drơi jăn, ƀu ih ƀơ̆ng ôh. Ñu laĭ lui ƀing ta kơkuh rup anai, brơi ta kơkuh kơ Ơi Adai Sadrak, Ơi Adai Mesak, Ơi Adai Abednego. Haleluya. Ñu ƀu huĭ ôh kơ apui, ñu pioh Ơi Adai gah anăp. Bơ ƀing ta mă. Ơ tơwa anai, ƀing hmâo sa huă, ƀing ñăm ƀơ̆ng, ruă duăm, nao sang yang sĕp sŏp, pioh hlơi gah anăp. Ơ hmâo xe ôh, ơ hmâo sang ôh, ta pioh hlơi gah anăp. Ƀing ta pioh Yang Phật. Yơh mơ̆n. Ta đaŏ Yêsu Tin Lành, samơ̆ ta Yang Phật. Ơ, rơngot biă. Hrơi anai kơ ha blan anai. Kâo iâu laĭ xe lu jăk. Kâo tơña mơ̆ng pă dram gơnam ih hmâo blơi xe anai kiăng bơni Ơi Adai. Ñu laĭ, ơ, bơni Ơi Adai, thŭn anai bĕ phe mơ̆ boh 2 tấn, 4 tấn, 5 tấn. Kâo hmâo prăk, kâo blơi xe. Kâo hmâo bĕ sang anŏ gih rŭng răng mơak. Kâo iâu laĭ pran jua mơak anai. Hlơi anŭn pioh Khua Yang gah anăp, hlơi kơkuh Yang Phật 5 mét, Phật 10 mét, ñu anŭn pioh kơ tơnah gah anăp, Yêsu gah rŏng. Rĭm čô ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng ih laĭ. Ƀing ta pioh Yêsu gah anăp, Yêsu gah rŏng. Ană ta hrăm bruă. Ană ta ka hmâo rơkơi hmâo bơnai. Ta ka hmâo braih adai, ka hmâo dram gơnam, xe đĭ sang dŏ. Ta pioh Yêsu gah anăp, pioh bruă gah anăp. Rĭm čô ƀing ta ĕp glaĭ pran jua ƀing ta, nao anăp Ơi Adai iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơyang. Mông anai gơmơi bơni Ih. Tơlơi khăp laih anŭn tơlơi pap Ih prŏng. Dŏ hrŏm gum djru wai lăng kiăng gơmơi. Bơni Ih Khua Yang hmâo pha brơi kơ gơmơi hrăm. Bơni Ih hmâo pơčrâo brơi kơ gơmơi boh hiăp Ih. Bơni Ih hmâo pơtô pơblang brơi kơ gơmơi. Kiăng gơmơi thâo ƀuh yom kơ tơlơi pioh Ih gah anăp. Lu bơ̆n gơmơi pioh kơ pô gơmơi gah anăp. Pran jua gơmơi gah anăp, tơlơi mĭn gah anăp. Rơkơi gah anăp, bơnai gah anăp, ană bă gah anăp, sang gah anăp, xe gah anăp. Gơmơi ka pioh Ih gah anăp ôh. Rơkâo Ih pap brơi gơmơi anai. Čang amăng thŭn 2024 anai, gơmơi pioh Ih gah anăp. Laih anŭn kiăng kơnang kơ Ih pô djru brơi. Ơ Yêsu, ơ Ơi Adai, rơkâo Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih. Amăng anŭn hmâo kâo pô, sang anŏ ană bă kâo, amăng djuai kâo. Nanao gơmơi pioh kơ Ih gah anăp. Yua Ih anŭn anih gơmơi đuaĭ dŏp. Amăng Ih yơh anih gơmơi kơnang. Amăng Ih yơh hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng Ih yơh pha brơi dram gơnam. Ơ Khua Yang, lŏn tơnah ñu laĭ pioh prăk anŭn jing anih gah anăp ngă khua tơlơi hơdip. Samơ̆ gơmơi kiăng hmâo Ih anŭn gah anăp. Hmâo Ih hmâo abih bang yơh. Ơ Khua Yang, djru kâo, djru rĭm čô gơmơi. Brơi kâo thâo kơnang kơ Ih hloh hloh. Brơi tơlơi sem yang Ih djru, bŏ blai pran jua tơlơi mĭn bơngăt kâo. Kâo rơkâo tơlơi kơtang, kâo tơlơi sem yang Ih. Bŏ blai pran jua tơlơi mĭn bơngăt kâo. Kiăng kâo dưi ngă tui tơlơi Dawid. Ơ Yêsu hơi, kâo mơak đơi Dawid. Ñu băt lŏn hlâo, ñu nao laih thâo kơnang Ih, ñu hmâo tơlơi phŭn, ñu hmâo tơlơi mơyun mơyang biă mă. Kiăng kơ kâo hmâo tơlơi thâo kơnang, thâo đaŏ. thâo đuaĭ dăp tơlơi gleh glăn, tơlơi tơnap tap, tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, tơlơi ruă nuă. Ih jing Khua Yang, Ih jing Pô wai lăng. Ơ Ama, Dawid ñu ƀuh laih, ană tơdăp truh. Khua Yang jing pô lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget ôh. Wơ̆t tơdah găn amăng tơnung tơlơi djai ƀu huĭ ôh, yua gai jra gai hnuă Ih lu brơi. Ih či ba nao pơ anih rơ̆k mơda pơ ia jơngeh. Gơmơi jing ană triu Ih, ơ Khua Yang. Lu wơ̆t gơmơi kơƀah tơlơi đaŏ. Lu wơ̆t gơmơi kơƀah tơlơi kơnang. Lu wơ̆t gơmơi tui duah pô gơmơi. Ơ Yêsu hơi, pap brơi kâo, pap brơi kâo. Čang rơmang mơ̆n, čơdơ̆ng mơ̆ng hrăm anai, brơi kâo thâo kơnang Ih. Dơ̆ng mơ̆ng hrơi gơmơi hmư̆ anai pơhiăp anai, rĭm čô gơmơi thâo duah Ih. Blung hlâo duah dêh čar pơtao Ih, tơlơi tơpă. Ih či brơi thim kơ gơmơi, ơ Ama. Amăng Ih hmâo tơlơi mơyun hiam, kơ rơngiao Ih ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam ôh. Lu pơđĭp gơmơi tui duah tơlơi mơyun hiam lŏn tơnah anai. Gơmơi mă bruă arăng kiăng kơ yua pai. Lu mơnuih yua ia pai kiăng hmâo gơyut gơyâo. Lu ia pai anŭn kiăng kơ hmâo bruă mă. Ơ Ama, ñu tơwăl yơh. Pap ñai. Lăng tơlơi jơnum anai jing đôč đač. Ñu lăng gơyut gơyâo anai jing khua ñu. Gơyut gơyâo ƀơ̆ng mơñum măt pai wăn ƀañ ngă sŭ đê, tơlơi dăp djŏp mơta ñu lĕ hmâo kơmlai, hmâo tơlơi mơak. Samơ̆ ñu ƀu thâo anŭn ban tơlơi răm rai. Samơ̆ hlơi pô ngă gơyut gơyâo hăng Ih, tong ten tơlơi đaŏ, tơlơi jơnum, tơlơi kơkuh pơpŭ, Ih či pha brơi gơyut gơyâo hiam klă tơpă. Daniel hmâo gơyut gơyâo ƀing mơnuih tơpă hiam. Sadrak hmâo gơyut gơyâo ƀing mơnuih tơpă hiam. Ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi djai. Ñu huĭ ôh kơ tơlơi răm rai, samơ̆ Ih pô pơgang pơklaih ñu. Ih brơi Yang Hiam Ih dŏ jĕ gơmơi. Gơmơi jao abih bang tơlơi iâu laĭ anai amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Abih bang ta tơber jao lơ̆m pơlŏng. Ƀing ta bơni Ơi Adai, mông anai ta tŏ tui hơdră tal dua amăng tơlơi ƀơ̆ng pơgop hiam klă thŭn hrơi kơm tal sa amăng thŭn 2024. Ƀing ta lăk amăng tơlơi adoh mrô 100. Drah yom brơi kơ ƀing ta, anŭn jing drah Khua Yang Yêsu Krist. Ta adoh abih jơlan. Hmâo drah yom tŭ brơi kơ ƀing ta, yua mơ̆ng Yang Yêsu Krist. Laih anŭn hlơi pô kiăng mơnai pơ anŭn, abih tơlơi soh kơ, abih tơlơi soh sat, abih tơlơi soh sat. Laih anŭn hlơi pô kiăng mơnai pơ anŭn, abih tơlơi soh sat. Čơdơ̆ng mơ̆ng kâo ƀuh drah Yêsu, kâo ƀuh ăt ƀuh drah kâo. Yua kơ drah Yang Yêsu hiam laih, ñu rơ̆k ƀiă tơlơi soh kâo. Ñu rơ̆k ƀiă tơlơi soh kâo. Ƀing ta nao kơ tơlơi pơgop hiam klă, jao ding kơna Ơi Adai. Kơ ƀing tha siang anai djru bruă pơ anai. Hră Ơi Adai čih Mathiơ črăn 26, ñu čih tui anai: Ƀơ̆ng huă pơgop phrâo Khua Yang. Tơdang gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu mă ƀañ mi, giŏng kơ bơni hơơč, Ñu pĕ hăng pha brơi kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Mă ƀơ̆ng bĕ, anai jing drơi jăn Kâo. Ñu mă kơčŏk, giŏng kơ bơni hơơč, Ñu brơi kơ ƀing gơñu, ƀing ding kơna hăng laĭ: Abih bang ƀing gih mơñum bĕ, yua kơ anai jing drah Kâo, drah tơlơi pơgop phrâo hmâo tuh brơi kơ lu mơnuih dưi tŭ pap brơi tơlơi soh. Kar kaĭ mơ̆n, ƀing gih mơ̆ng anai truh pơ anăp Kâo ƀu či mơñum ia boh ƀâo anai dơ̆ng tah. Truh hrơi Kâo či mơñum ia boh ƀâo phrâo hrŏm hăng ƀing gih amăng dêh čar pơtao Ama Kâo. Tơlơi anai ngă pơdơ̆r glaĭ, pơthâo brơi ƀing ta, sa hrơi ƀing ta či nao plei hiam, ta či ƀơ̆ng pơgop tong ten hrŏm hăng Yêsu amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih. Ƀing ta bĭt ta iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu lin. Ƀu thâo pơkă, thâo jŭ yap ôh. Ană kơ mơnuih gơmơi Ih hrih pơjing kiăng gơmơi ngă pơư ang anăn Ih. Samơ̆ tơlơi hơdip rĭm hrơi gơmơi ngă bơrơngot Ih nanao, Ih pap brơi kơ gơmơi anai. Gơmơi kiăng biă mă yơh ngă pơmơak Ih nanao kar hăng Ênôk ngă laih. Pơmơak Ih nanao kar hăng Êli hmâo ngă laih. Samơ̆ lu wơ̆t gơmơi soh glaĭ, rơkâo Ih pap brơi. Gơmơi čang rơmang tơlơi mơyang Ih djru gơmơi kiăng gơmơi dưi hơdip rĭm hrơi pơhaih pơư ang anăn Ih nanao, ơ Khua Yang. Hrơi anai gơmơi čơdơ̆ng nao mă ƀañ pŭng, pơala drơi jăn Ih, mă kơčŏk anai hmâo ia pơala kơ drah Ih. Gơmơi ƀơ̆ng laih mơñum kiăng hơdơr kơ Ih hmâo tuh drah djai ƀơi kơyâo bơrơkal yua kơ gơmơi laih. Ƀơi mông anai mơ̆n kiăng rĭm čô gơmơi lir pơgop Ih, ƀu lir pơgop yang sat tah. Rơkâo Ih hrih bĕ ƀañ pŭng anai jing hĭ drơi jăn Ih hăng tơlơi mơyang Ih ngă brơi. Ia amăng čŏk anai jing drah Ih hăng tơlơi mơyang Ih ngă brơi, gơmơi mơñum ƀơ̆ng hmâo pran kơtang tơlơi mơyang Ih, dah pap tơlơi soh gơmơi, lŏm lŏt sat gơmơi, ơ Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Dơ̆ng ba ană ƀañ pŭng anai ƀing ta adoh mrô 52. Mrô 52. Hmâo mơ̆n hlơi ƀing ta ka mă ôh, yơr tơngan. Kiăng mơ̆ng pơ anŭn. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta tŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă ƀañ tơpŭng ñu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi ta đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo ƀing ta ƀơ̆ng. Kơ abih bang ta tơber. Ba. Hmâo hlơi ka mă ôh yơr tơngan kiăng kơ hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta gŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu mă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi gŏp phrâo Ơi Adai tuh brơi ƀing gih. Ngă tơlơi anai kiăng hơdơr kơ Kâo, hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo abih ta ñu. Ƀing ta iâu laĭ: Ơ Ama gơmơi amăng adai adih. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ klaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih tơm đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê ƀing ta. Hmâo laĭ pơtă tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai, laih mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai, tơl Yêsu Krist dơ̆ng. Anai jing bruă jao kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Ta laih ƀơ̆ng ƀañ pŭng, ta mơñum laih kơčŏk jing drah Ñu tuh brơi kiăng pap tơlơi soh ƀing ta. Ta mă anŭn laih tơlơi pap brơi, brơi ƀing ta nao ră ruai tơlơi Yêsu djai. Ƀu tơguan kơ ƀing ta hrăm hră anih prŏng anih lu ôh. Ta gơ̆ng jơlan glaĭ tơlơi hơdip pô ta. Kâo ka đaŏ adih, tơlơi hơdip kâo hrup anai. Samơ̆ mơ̆ng hrơi kâo đaŏ, ră anai tơlơi hơdip kâo phara. Anai Yang Yêsu pơklaih kâo. Ih blang brơi ñu kiăng kơ ƀing ñu mă tơlơi pơklaih. Yom laih mơ̆n. Čang mă Ơi Adai tuh ñu rĭm čô ta čô lơ̆ pô lăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai, tơlơi phet ƀơ̆ng gŏp, tui anai ñu kiăng, samơ̆ ta hmư̆ laih tơlơi pơtă, tơdah ta mă laih ƀañ pŭng ia pơgop, ƀing ta khŏm ră ruai anăn Khua Yang ƀing ta tơl ñu rai dơ̆ng, anŭn ta mă tơlơi pơyơr djru hrŏm hơbĭt kơ ayŏng adơi ƀing ta đĭ hyu ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Kâo kơ năm čô, Ama Lưng, Ama Ham, Ama Bích, ơi Nik, ơi Latis, Mon Tị, năm čô anŭn kâo ta đĭ. Kâo ta lăk tơlơi adoh mrô 207. Hyu pơtô tơlơi phrâo hiam. Yêsu ñu hmâo pơklaih laih ƀing ta. Ƀing ta kiăng pơklaih kơ ayŏng adơi ană plei pla ƀing ta dơ̆ng. Mă biă mă hmâo tơlơi adoh anai, Yêsu Krist pơklaih ta, ră tơlơi hiam anai djŏp plei pla. Yêsu Krist pơklaih ƀing čô čan ƀôdah găn ia, ba tơlơi phrâo pơtô tơtăm, brơi arăng thâo tơlơi Ơi Adai pap. Yêsu Krist pơklaih sĭt, ƀing tơlơi pap anai djŏp sang anŏ. Yêsu Krist pơklaih ta, brơi ƀing ta, ƀing đah mơi thâo. Yêsu Krist pơklaih ƀing, ăt rai ƀing, abih bang ƀing gih, amăng krơ̆ng sang, pô čar pô khua, rĭm čô mơnuih, ơi Ơi Adai, Yêsu Krist pơklaih sĭt. tơdang pơblang Yêsu Krist pơklaih ta, yua kơ ta jing pô yơh Yêsu Krist pơklaih ƀing, amăng tơlơi hơdip ƀôdah tơlơi rơmang, amăng drơi jăn thâo kơ jơjai, ƀing ta tơlơi Yêsu Krist pơklaih sĭt. Ta dŏ lăm sa dơ̆ng. Mơ̆ng biă mă pơklaih tŏ anai, Yêsu Krist pơklaih ta, ră tơlơi hiam, tơlơi djŏp tơlơi hla, Yêsu Krist pơklaih ƀing, ƀing ñu čang ƀôdah kăn biă, ba tơlơi phrâo pơtô tơtang, rai arăng thâo tơlơi huai tơlơi rơmang, Yêsu Krist pơklaih sĭt, ƀing tơlơi pap kơ ta sang anŏ, Yêsu Krist pơklaih ta, rai ƀing ta, ƀing đai muai thâo, Yêsu Krist pơklaih ƀing, ăt rai lĕ ƀing ƀăng ƀing gih, amăng pŏk sang ƀôdah pŏk hmua, rĭm čô mơnuih bơni hơơč Ơi Adai, Yêsu Krist pơklaih ƀing. Pơyơr đĭ gơnam kâo kơ Ama Ngọc iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai, guah anai gơmơi pơyơr đĭ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni Ih jing Ơi Adai gơmơi. Yang kơ abih bang yang, pơtao kơ abih bang pơtao. Pô hmâo tơlơi dưi amăng adai ƀơi lŏn tơnah, pô hrih pơjing kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă rơ̆ng rơ̆t. Amăng anŭn hmâo ană mơnuih ƀing gơmơi. Khua Yang gơmơi bơni kơ tơlơi khăp Ih. Ih khăp gơmơi ơ Khua Yang. Ih rai ƀơi lŏn tơnah anai, luă gŭ Ih pô, tŭ tơlơi rơnŭk djai pơgop kal yua kơ tơlơi soh kơ abih bang mơnuih. Ih blơi gơmơi hăng drơi jăn Ih, hăng drah Ih ơ Khua Yang, ră anai gơmơi jing mơnuih lŏm kơ Ih. Gơmơi dưi kơkuh pơpŭ Ih, mă bruă Ih, hăng bơni hơơč Ih ơ Ama. Guah anai, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi ñu hmâo dua hơdră, tal sa, amăng tơlơi adoh bơni boh pơhiăp Ih hmâo pơtô gơmơi giŏng laih. Tŏ tui hơdră tal dua kar kaĭ mơ̆n, ding kơna Ih ngă phet kơ tơlơi pơgop tong ten. Hơdơr glaĭ ơ Khua Yang Ih tuh drah čah asar kơyâo pơkă yua tơlơi soh kơ abih bang. Găn mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk. Anai dih ơ Khua Yang. Ih pĕ ƀañ pŭng, pha kơčŏk Ih ding kơna Ih. Ƀơ̆ng mơñum giŏng tơlơi Ih pơtă ơ Khua Yang, tơdah gơmơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk laih. Ih kiăng gơmơi thâo ră ruai anăn Ih tŏ Ih či rai dơ̆ng. Guah anai ơ Khua Yang găn mơ̆ng tơlơi pơtă, găn mơ̆ng tơlơi gưt asăp ơ Khua Yang. Tơkrah ayŏng adơi ƀing gơmơi hmâo năm čô, hmâo mă kơdŭng kơ gơnam ƀing đaŏ Ih. Hmâo pơyơr blĕ ƀơi kơdŭng anŭn pơđah hơbĭt amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih ơ Ama. Ih pha brơi tơlơi bơni hiam kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Tơlơi hiam drơi jăn amăng tơlơi hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi abih bang mă bruă, gah asar kiăng hmâo sum čut ao buh gơnam ƀơ̆ng dưi djŏp rĭm hrơi. Gah tơlơi đaŏ kiăng hmâo tơlơi đaŏ ƀing gơmơi hmâo tơlơi kơprŏng, hmâo tơlơi kơjăp. Bơni kơ ñu amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi rĭm hrơi. Pha brơi ƀing gơmơi ơ Khua Yang tơlơi hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing gơmơi amăng tơlơi boh hiăp, amăng tơlơi bruă ngă ƀing gơmơi kiăng thâo pơrơđah tơlơi hiam Ih kơ abih bang mơnuih, kiăng ƀing mơnuih ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, ƀuh tơlơi hiam, Amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi rĭm hrơi, kiăng ñu thâo đaŏ Ih kar kaĭ ơ Khua Yang. Amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing gơmơi, tơpul git gai amăng anih plơi Breng ñu hmâo 36 čô, amăng thun 2014 anai, 24 anai. Ơ Khua Yang, gơnam gơmơi pơyơr anai, gơmơi bơni hơơč Ih, rơkâo mơ̆n pha brơi akŏ ƀing git gai, hrup ơi Tuñ, ơi Bơk, ñă, yua gơnam, Ama Phiêu, Ama Phúc, kiăng thâo yua djơ̆ hăng hơdră Ih kiăng ơ Khua Yang. Kiăng kơ bruă ƀing gơmơi pơyơr kơ Ih guah anai. Kiăng ñu ƀu rơngiă đôč đač ôh. Kiăng hmâo tơlơi tŭ yua kơ Ih, kiăng ba glaĭ lu mơnuih thâo krăn anăn Ih, laih đaŏ Ih ơ Ama. Mông anai kâo pơyơr đĭ dŭm tơlơi kơ rơkâo iâu laĭ. Hăng anăn Ană Ih Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta bơni Ơi Adai hơdră tơlơi pơjơnum dua hơdră, dŏ anai ñu abih. Tă hlâo kơ giŏng kơ ƀing ta adoh Haleluya. Ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Giŏng anŭn, sang Ơi Adai ƀing ta dŏ glaĭ hmâo tơlơi pơtă. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng ta adoh Haleluya. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Ñu khăp kơ biă mă. Amen. Kơkuh kơ Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh ba mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi lir gŏp hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih. Ƀing đaŏ Ih sa pran jua pioh Ih gah anăp nanao mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Kơ sang Ơi Adai ta dŏ be̱r.